Yes. Ito pa. Dulo-dulo lang. Tapos yung dulo dito, mga dulo lang yan. Konti-konti lang. Detail lang, detail. Yan. Very good. Nice. Very good dyan. Hey, dulo pa na yung dulo. Yan. Okay. Tapos yung dulo ng ito. So, ano. Dulo-dulo lang, ha. Ayan. So, ganun lang siya. Ayan, ha. Okay. Yan. Good. Very nice. Galing. Okay, that's it. Para mas maganda. Yun lang, diretso mo lang doon. Lalo pa ganun. Unti-unti lang naka. Detail lang. Yan, detail. Yan, very good. Pag marami, madalang lang. Okay, next line. Dito naman, dito. Diretso lang, papunta ron. Dulo lang, brush. Yan. Okay, next one. Yan. Dulo-dulo ng brush. Okay. Madalang lang. Kuha ka ng paint. Kuha ka ng paint. Yan. Sige, dulo ng brush. Kuha ka ng paint. Yan. Okay, very good. Okay na. Ayos na. Thank you.